عليم حليم حكيم متين منان رحمن فتاح غفار تواب رزاق شهيد حسيب اللهم صل على محمد وآل محمد يا مسلمين صلوا عليه اللهم صل على محمد وصح محمد يا مؤمنين صلوا عليه لطيف خبير سميع بصير جليل رقيب مجيب
Fitri yang pertama bagi tahun 2022. Dan Ustaz mengharapkan jawapan-jawapan yang Ustaz berikan daripada soalan-soalan para netizen dapat mencapai amat yang diinginkan ataupun dapat menjawab soalan-soalan tersebut. Walau bagaimanapun sekiranya apa yang dijawab oleh Ustaz itu tidak mendapati pada jawapan yang diinginkan oleh para netizen, boleh juga menghubungi kita di nombor telefon yang tertera ataupun para kita punya kru yang melaksanakan program ini agar mereka dapat menyampaikan kepada Ustaz dan mungkin Ustaz dapat mempertimbangkan kembali untuk menjawab persoalan tersebut dengan lebih jelas. Jadi mungkin setakat itu mukadimah daripada Ustaz, kita serahkan dulu kepada ketua kampung itu. Sejak baru terima Ustaz daripada kaum laki Ustaz bercakap kenapa perlu kita tersebut. Berkaitan dengan roh ini seperti mana yang kita tahu telah difirmankan oleh dalam Al-Quran. Qul roh min amri rabbi wa ma utitu min al-ilmi illa qalila. Apabila Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam ditanya oleh orang-orang kafir berkaitan dengan apa dia roh, Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam menjawab, aku tidak diberikan pengetahuan mengenai roh itu melainkan sedikit. Jadi bila kita ingin membicarakan bab roh ini merupakan sesuatu yang agak terbatas, sebab dia merupakan perkara yang gaib, sesuatu yang tidak boleh dinampak oleh panca indera kita. Apa roh tadi di dalam persoalan kita? Apa roh tadi bila seorang itu sudah mati? Apakah roh itu tahu siapa yang memandikan dia, siapa yang mengkafankan dia, siapa yang membawa dia pergi ke kubur? Memang ada ulama yang berpendapat demikian, contohnya Imam Hanbali, tapi tidak begitu jelas. Begitu juga dengan kata-kata Ibnu Qayyim bahawa mayat ini apabila mati maka dia tahu siapa yang mengkafankan dia, itu dia tahu keadaan itu. Mereka berdasarkan kepada hadis Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, inna roh idza qubida tattabi'uhu al-basar. Artinya roh itu apabila seorang itu ditarik roh daripada dalam badannya, maka matanya itu akan mengikut roh tadi. Menunjukkan kepada kita di situ bahawa yang roh sudah berpisah daripada badan, tapi badan itu masih mengetahui dia punya keadaan roh. Jadi roh itu artinya yang mengetahui siapa yang memandikan, siapa yang mengkafankan dan sebagainya. Ini berdasarkan kepada pendapat ini Qayyim tadi. Adapun roh yang berada di dalam kubur, apabila kita memberikan salam kepada dia,
Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Ma min rajulin yamurru bi qabri rajulin kana ya'rifuhu fi dunya fayusallimu alaihi illa illa arafahu wa radda alaihi." Artinya, tidak adalah seorang laki-laki yang lalu di kuburan seorang laki-laki yang mana dia kenal orang laki-laki itu ketika berada di atas muka bumi ini, lalu dia memberikan salam kepada orang yang berada dalam kubur, orang yang dia kenal itu, melainkan orang tadi menjawab mengenali orang itu juga dan menjawab salam. Artinya di sini hadis ini menunjukkan kepada kita bahawa orang dalam kubur itu tahu siapa yang memberikan salam kepada dia dan dia menjawab salam orang tersebut. Kita tidak dengar tidak nanti. Kalau kita dengarlah salam orang yang orang dalam kubur, jawapan orang yang dalam kubur itu siap-siap kita lari kan ketakutan. Kalau kita tidak lihat ni. Jadi semua kita tidak dengar orang menjawab salam. Adapun talqin yang kita bacakan ketika seorang itu mati, ini merupakan masuk di dalam mazhab Ahlussunnah wal Jamaah. Yang mana Ibnu Qayyim ini Syekh Abdul Al-Ghani Al-Dimashqi di dalam kitabnya Al-Lubab fi Tahril Kitab, dia mengatakan amma talqinuhu talqin al-mayit fi qabrihi fa masru'un inda ahli sunnah فمشروع عند أهل السنة لأن الله جل يحييه في قبره. Ia menunjukkan kepada kita bahawa mentalkinkan mayat ini ketika dia berada di dalam kuburnya merupakan satu yang masuk, satu yang disunatkan di sebelum disisik oleh Ahlussunnah wal Jamaah. Sebab Allah SWT menghidupkan orang ini di dalam kubur itu untuk dia mendengar talqin tadi. Talqin ini artinya mengajarkan. Laksana yulaksana talqin, artinya mengajarkan orang yang telah mati berkaitan dengan bagaimana dia harus menjawab soalan-soalan yang akan dikemukakan oleh para malaikat kepada dia. Jadi artinya di sini talqin itu disunatkan untuk diajarkan kepada orang yang mati, sebab Allah SWT menghidupkan, memberikan siap kepada dia untuk dia mengetahui keadaan dia yang sebenarnya. Jadi di situ ketika dia dalam keadaan macam itu, disunatkan kita untuk mengajarkannya. Jadi perkara yang berkaitan dengan roh ini memang terdapat perbezaan istilah di kalangan para ulama, tapi ada yang ulama yang mengatakan seperti Ibnu Qayyim mengatakan bahawa roh itu merasa tahu keadaan di sekitar dia ketika dia mati.
Allah SWT menurunkan ayat فَبِمَا رَحْمَةٍ مِّنَ اللَّهِ لِنْتَ لَهُمْ وَلَوْ كُنْتَ فَظًّا غَلِيظَ الْقَلْبِ لَانفَضُّوا مِنْ حَوْلِكَ فَاعْفُ عَنْهُمْ وَاسْتَغْفِرْ لَهُمْ وَشَاوِرْهُمْ فِي الْأَمْرِ فَإِنْ عَزَمْتَ فَتَوَكَّلْ عَلَى اللَّهِ إِنَّ اللَّهَ يُحِبُّ الْمُتَوَكِّلِينَ. Di dalam ayat ini Allah SWT memberikan satu pengajaran kepada Nabi kita Muhammad SAW. Maka dengan rahmat dengan apa rahmat Allah, ya sepatutnya kau ini berrahmat dengan melembut terhadap mereka ini. Kiranya engkau Muhammad berkeras kasar kepada mereka yang datang kepada engkau ini, nescaya mereka tidak akan menerima dakwah Islam ini. Nescaya mereka akan lari daripada keliling ke sekitar kau. Jadi kata Allah SWT, maafkan mereka, ampunkan mereka dan bawa mereka ini berbincang di dalam perkara-perkara yang berurusan dengan keduniaan. Jadi artinya di sini Nabi kita Muhammad SAW pun ditegur oleh Allah SWT kiranya dia ingin tidak ingin berjumpa dengan orang-orang yang ingin berjumpa kepada dia. Tidak kira salah seorang pun yang macam mana. Jadi berkaitan dengan ahli ibadah tadi, sepatutnya dia tidak memalingkan muka daripada orang yang melakukan maksiat, melakukan dosa ini. Sebab kita menunjukkan misalnya keadaan seseorang itu. Mungkin seorang itu di masa mudanya banyak melakukan maksiat. Tetapi di akhir-akhir, di ujung-ujung usianya, dia merupakan seorang yang rajin beribadah, bertaubat kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi mungkin disebabkan taubat nasihat yang dia lakukan itu akan memasukkan dia ke dalam syurga. Walau alam itu keadaan yang Allah SWT mengizinkan berlaku ke atas diri seseorang. Berkaitan dengan ahli ibadat itu, memang sepatutnya dia tidak perlu malu kepada manusia. Siapa yang sepatutnya dia malu kepada Allah SWT dalam keadaan yang semacam itu. Di dalam hadis Nabi SAW, Nabi SAW dia bersabda, "Man iltamasa ridha Allah bi sakhatillah radhiyallahu anhu wa arda anhu an-nas, wa man iltamasa ridha Allah bi sakhatillah sakhatallahu alaihi wa asfata alaihi an-nas." Yang mana di dalam hadis ini Nabi SAW menerangkan, siapa yang mengharapkan keridhaan Allah dengan murka hati ataupun larangan manusia, maka Allah SWT akan reda kepada dia. Artinya dia mengutamakan keridhaan Allah daripada kemurkaan manusia, maka Allah SWT reda kepadanya dan manusia pun insya-Allah akan reda kepadanya. Tapi siapa yang mengharapkan keridhaan manusia dengan menimbulkan keadaan sebaliknya kemurkaan Allah SWT, maka Allah SWT akan murka kepada dia dan manusia pun walaupun itu akan murka kepada dia. Jadi artinya di sini dalam keadaan yang semacam ini, ahli maksiat tadi dia mengharapkan keridhaan Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab keridhaan Allah ini keridhaan Allah Subhanahu Wa Taala dengan kita melakukan amal-amal kebaikan, dengan kita melakukan kerja-kerja yang baik, barulah Allah Subhanahu Wa Taala reda. Macam kita lihat ketua kampung sebagai seorang ibu ataupun sebagai seorang ayah, mana-mana anak kita yang melakukan kebaikan, yang hormat kepada kita, maka sudah tentu kita reda dengan anak tersebut. Tapi mana-mana anak kita yang melakukan kejahatan, yang melakukan perkara-perkara yang tidak semestinya, maka menyebabkan kita tidak senang hati. Jadi artinya di sini kita mengharapkan keredaan Allah Subhanahu Wa Taala. Rahmat Allah Subhanahu Wa Taala cukup luas kepada hamba-hambanya. Sehingga di dalam salam pun adalah rahmat Allah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sebab itu salam ini boleh diucapkan oleh orang-orang yang Islam. Warahmatullah, bukan dengan rahmatullah. Artinya Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh ucapan yang lengkap itu boleh diucapkan oleh orang-orang Islam. Kalau ucapan yang tidak lengkap itu mungkin orang yang betul-betul berucap, tapi rahmat dengan rahmatullah wabarakatuh itu cuma untuk orang-orang yang beriman seperti mana yang dinukilkan di dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam ini. Jadi artinya keridaan Allah dan rahmat Allah SWT itu meliputi kepada semua hambanya, kecuali orang-orang yang tidak beriman kepada Allah SWT dan Rasulnya. Bagaimana seorang itu beriman kepada Allah SWT dan
kalau tidak pernah kita tidak akan berjalan ke kawasan-kawasan yang berbeda. Apa yang harus saya lakukan untuk perjalanan kita? Ini kita dengan pribadi kita artinya mungkin dia punya ide keputusan dia itu upah dia mahal, upah dia tidak senang dengan dia. Jadi dalam keadaan macam begini, daripada memanjangkan perkara itu terus pandai, dia pun merasakan tidak senang dengan hari-hari terdekat dengan kata-kata adik iparnya. Sebaiknya dia mengundurkan diri daripada rumah itu, berbincang dengan suami, berpindah ke rumah lain. Jangan dia bergaduh pula dengan iparnya, sebab kalau bergaduh akan menjadi memutuskan tali silaturahim, memutuskan tali silaturahim. Ini tidak dibenarkan di dalam agama. Dan di dalam hadis Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, la yadkhulu al-jannata qati'ur rahim. Orang yang memutuskan tali silaturahim tidak akan masuk ke surga. Begitu juga di dalam satu hadis Nabi SAW yang siapa yang Allah SWT ingin silaturahim untuk tidak memutuskan silaturahim, takutlah mungkin boleh bersabar, tapi sampai kepada satu tahap dia tidak boleh bersabar, bergaduh, itu jadi masalah di ketua kampung di dalam rumah. Jadi sebaiknya dalam keadaan seperti ini kita menjauhkan diri. Kalau dia bimbang tentang mentua yang mungkin dia berlibat kita di bawah, jadi tinggal dia punya di parut itu, bagi dia rasa tengok hidup seorang macam mana di rumah itu. Biar si istri tadi dengan suami pindah ke rumah lain, bawa itu mentua. Jadi kita tidak mau di sini untuk memutuskan tali silaturahim. Mungkin apabila mereka tidak ada di rumah itu, insya Allah sedikit sebanyak di iparnya itu boleh berfikir. Dengan berfikirnya seorang itu boleh menimbulkan kesedaran kepada dia. Apa yang sepatutnya dia lakukan itu merupakan satu kesalahan. Apa yang dia lakukan itu merupakan satu kesalahan. Jadi bila dia berfikir macam begitu, dia mungkin boleh meminta maaf. Daripada kita bergaduh, lebih baik kita menghindar daripada perkara yang semikian. Sebab seperti mana yang kata Ustaz tadi, memutuskan silaturahim merupakan satu perkara yang berat, tidak dibenarkan di dalam agama. Teringat juga Ustaz hadis Nabi SAW, ayuhan nas ifshu as-salam wa ad'imu at-ta'am wasalu al-arham wasallu bil-lail wan nas niyamun tadkhuluna al-jannata bis-salam. Wahai manusia, kata Nabi SAW, berikan salam kepada orang. Artinya bila kita jumpa saudara kita yang se-Islam dengan kita, maka kita beri salam kepadanya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tapi kadang-kadang biarlah kita beri salam orang kita kenal di ketua kampung. Kalau yang orang tak kita kenal, kadang-kadang dia tak jawab salam kita. Sedangkan menjawab salam itu merupakan satu yang perkara yang wajib. Jadi kita memberi salam kepada saudara kita yang kita kenal, kecuali kita yakin bahawa orang itu menjawab salam apabila kita memberi salam kepada dia. Yang kedua, memberi makan kepada orang-orang yang fakir miskin. Dia yang ketiga, menyambung silaturahim. Yang keempat, sembahyang malam. Dalam keadaan manusia lain tidur, kita bangun sembahyang malam. Jadi sekiranya perkara-perkara ini kita lakukan, termasuk menyambung silaturahim itu, insya-Allah Allah SWT akan membuka pintu syurganya untuk kita masuk. Jadi ini kelebihan kita menyambung silaturahim, tidak memutuskan silaturahim. Allah SWT insya-Allah akan membuka pintu rahmatnya kepada kita. Jadi dalam keadaan itu kita sebaiknya menghindarkan diri daripada kita bergaduh. Sebab kata Ustaz, mungkin tahap kesabaran kita itu ada tahapnya. Takut nanti menjadi pergaduhan, itu akan menyebabkan sesuatu yang tidak baik di dalam sebuah keluarga. Alhamdulillah. Ustaz pun sudah telah menjelaskan perkenaan dari
mau berdiri kari bahkan yang Ustaz. Ini Ya, kalau boleh lah kan kita pasangan berunding secara aman lah. Kalau boleh kita elakkan daripada memutuskan silaturahim. Kalau runding-runding, niscaya satu masa nanti keluarga itu akan bersatu juga Pak. Amin. Tidak telah dijelaskan tadi, tidak digalakkan kita memutuskan silaturahim. Jadi oleh itu jelaslah pada Ustaz tadi menyatakan bahwa berunding bagus-bagus suami istri, cari cara penyelesaian ini kan Ustaz. Jadi ini begitulah dari Ustaz. Diharap kaum hawa dapat ini mengikuti pada malam ini melalui FB. Jadi untuk itu pada kita ada di soalan yang kedua, jadi untuk diberi laluan lah. Persilakan untuk memberi laluan. Terima kasih saudara Ustadz Al-Fadil memberi laluan sebentar tadi. Jadi kita sambung balik Ustadz lah soalan kaum hawa. Jadi kita terus saja soalan lah Ustadz. Adakah salah kalau istri marah suami karena sibuk main game di handphone Ustadz sampai lupa waktu tidur, bahkan tidak tidur sampai pagi? Ini soalan daripada kaum hawa Ustaz. Diharap dapat mengikuti pada malam inilah. Sama-sama kita mendengarlah penjelasan daripada Al-Fadil Ustaz. Mempersilakan Ustaz. Memang kadang-kadang tabiat seorang suami ini bila begini keadaannya menimbulkan kemarahan kepada seorang istri. Main handphone sampai ke pagi ini, tidak ingat istri, tidak ingat anak-anak dan sebagainya, menimbulkan kemarahan ni. Tapi si istri begitupun dia tidak boleh marah suami dia ni, ketua kampung. Dia nak boleh thinking suami ni. Kenapa kau nak apa kalian ni? Main handphone siapa daripada malam sampai ke siang ini? Tidak boleh. Tidak boleh dia marah dia punya suami dalam keadaan walaupun suaminya macam begitu. Apa yang boleh dilakukan oleh seorang isteri ini ialah dia berkomunikasi dengan baik dengan suami, berbincang dengan suaminya perkara tersebut. Sekiranya seorang suami tadi tidak mau juga mengikut perbincangan ataupun kata-kata dalam perbincangan tadi, barulah si isteri boleh kemukakan masalah kepada keluarga si suami, supaya keluarga suami itu yang boleh sendiri menasihatkan si suami dia. Sebab kalau isteri marah-marah itu tidak dibenarkan di dalam agama. Begitu besarnya hak seorang suami kepada seorang terhadap seorang istri. Sebab itu kata Nabi SAW, "Lau kuntu amiran ahadan an yasjuda li ghairillah la amartu al-mar'ata an tasjuda li zawjiha min 'azami haqqihi 'alayha." Artinya di sini min 'azami haqqiha 'alayha. Maksudnya di sini,
Sekiranya kata Nabi SAW, aku menyuruh seorang perempuan itu, aku boleh menyuruh seorang itu untuk sujud selain kepada Allah SWT, nescaya aku akan suruh perempuan itu untuk sujud kepada suaminya. Sebab kenapa? Besarnya hak seorang suami terhadap seorang perempuan. Begitu juga macam ibarat kata orang di ketua kampung, kita dengan ibu kita. Kita dengan ibu kita tidak boleh kita marah dengan ibu kita. Tidak boleh kita bentak ibu kita. Jadi mungkin yang boleh kita buat dengan ibu kita berbincang dengan yang baik. Sebab itulah umum ayat-ayat Allah Subhanahu Wa Taala dia kata alladzina yu'duna al-mu'minina wal mu'minati min ghairi tasabu faqad ihtamalu buhtana wa isman mubina. Yang mana di dalam ayat ini Allah Subhanahu Wa Taala menerangkan kepada kita bahawa siapa yang menyakiti orang-orang yang beriman, siapa yang menyakiti orang-orang yang beriman, baik laki-laki ataupun perempuan, selain daripada apa yang sepatutnya dia lakukan, maka sesungguhnya orang tadi telah menanggung satu kebohongan dan satu dosa yang nyata. Artinya di sini, apabila kita menyakiti seseorang dengan perbuatan kita, dengan percakapan kita, maka itu adalah dilarang di dalam agama kita. Sebab seolah-olah orang itu menanggung satu kedustaan, menanggung satu dosa yang besar. Jadi begitu juga dalam keadaan macam begini, apabila si isteri tadi menengking suami ataupun marah suaminya, sudah tentu akan menyebabkan suami itu merasa tersinggung. Jadi dalam keadaan ini tidak boleh dia buat macam itu. Bagaimana caranya? Seperti mana yang Ustaz katakan, berbincang secara baik. Tidak boleh masuk juga berbincang dengan keluarga si suami, agar keluarga suami dapat mengambil tindakan yang sepatutnya untuk berbincang dengan si suami. Sebab kalau suami begitulah keadaannya, bagaimana dia boleh menanggung ataupun menguruskan hal keluarga dia? Ya, betul. Oke, alhamdulillah, terima kasih ya Ustaz. Begitulah penjelasan daripada Al-Fadil berkenaan dengan soalan kaum hawa tadi itu. Saya boleh simpulkanlah, kalau si istri marah itu kena diam saja lah. Sebab aku ini orang bilang Ustaz tidak boleh melawan laki gitu Ustaz. Berusaha Ustaz gitu kan. Alhamdulillah. Jadi sekurang-kurang dia begitulah penjelasan daripada ini Al-Fadil Ustaz. Jadi kita ada lagi 15 menit daripada sekarang, sebab kita untuk 1 jam saja kan Ustaz, pukul 8 kita akan mulai. Jadi berbalik kepada soalan lelaki ini, soalannya begini Ustaz, saya terus ya kan Ustaz, sebab asa kita tidak mengizinkan pada malam ini, yaitu soalan yang seterusnya, yaitu kenapa seorang yang baru memeluk Islam semua dosa Islamnya terhapus? Adakah hadis atau ayat Al-Quran yang menyokongnya? Untuk pencerahan sekali Ustaz, kenapa seorang yang baru masuk Islam semua dosa Islamnya terhapus? Semua dosa Islam silamnya, artinya zaman yang lalu betul Ustaz. Tersasul, minta maaf Ustaz. Silamnya terhapus. Semua dosa silamnya terhapus. Artinya dosa-dosa yang lalu Ustaz. Adakah hadis atau ayat Al-Quran yang menyokongnya untuk pencerahan Ustaz? Ya. Memang seperti mana yang kita tahu, seorang yang non-Muslim apabila dia masuk Islam, dosa-dosa dia akan terhapus. Ini berdasarkan kepada ayat-ayat suci Al-Quran dan hadis-hadis Nabi SAW. Firman Allah Subhanahu Wa Taala, "A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Qul lil ladzina kafaru iyantahu yughfar lahum ma qad salaf wa iya'udu faqad madat sunnatul awwalin." Yang mana dalam suratul Anfal dan silapnya Ustaz, ayat yang ke-38, yang mana Allah Subhanahu Wa Taala mengatakan bahawa katakan bagi orang-orang yang kafir itu, sekiranya mereka itu berhenti daripada perbuatan mereka, artinya mereka ini masuk ke agama Islam, maka akan diampunkan bagi mereka dosa-dosa mereka yang telah lalu. Tapi apabila mereka kembali kepada kafir, maka sesungguhnya apa yang mereka lakukan itu akan dikira di sisi Allah Subhanahu Wa Taala.
Jadi artinya keuntungan bagi orang-orang yang non-Muslim ini, bila diorang masuk kepada Islam, maka Islam menjamin bahawa Allah SWT akan menghapuskan baginya dosa-dosanya yang telah lalu. Ibarat dia ni kain putih bersih. Anda ada apa masalah, dan dikira daripada mulai dia masuk Islam itu akan dikira dosanya selepas daripada itu. Di dalam hadis yang dinukilkan oleh Bukhari dan Muslim juga, Nabi SAW ada bersabda, "Idza aslama al-'abd wa hasuna islamuhu, yukaffiru Allahu anhu kulla sayyi'atin kana zalafaha." Yang mana di dalam hadis ini kata Nabi SAW, siapa yang telah masuk Islam dan Islamnya itu dia sungguh-sungguh memperbaiki Islam ini, artinya dia belajar Islam, dia belajar sembahyang, dia belajar macam mana puasa, dia belajar macam mana mengeluarkan zakat, dia belajar macam mana ingin. Jadi perkara-perkara yang semacam begini yang ingin dia pelajari orang yang baru masuk Islam itu, maka Allah SWT akan menghapuskan kesemua kejahatan dia yang telah dilakukan sebelum ini. Yukaffirullahu anhu kulla sayyi'atin. Allah SWT akan menghapuskan baginya kesemua kejahatan yang telah lalu. Kana zalafaha, yang telah yang dilakukannya. Wa kana ba'da dzalika al-qisas. Adapun apa yang akan berlaku selepasnya ialah dia sama keadaannya seperti mana orang Islam. Hasanatun, artinya al-hasanatu bi asyri amsalha ila 700 dha'fan. Sekiranya dia melakukan kebaikan, maka baginya itu 10 kebaikan yang akan ditambah, dilipat ganda kali kepada 700 kebaikan. Wa sayyi'atu bimisliha, dan begitu juga dengan keburukan yang dilakukannya akan dikira juga selepas dia memeluk agama Islam. Illa ayyatajawazallahu anha, kecuali apa-apa dosa yang Allah SWT ingin hapuskan ataupun ampunkan, itu hak Allah SWT. Artinya seorang yang kafir ini, sekiranya dia sudah masuk Islam, maka itu merupakan satu keuntungan bagi mereka. Dia hapuskan mereka punya dosa berdasarkan kepada ayat dan hadis yang kita baca. Dan di dalam hadis Ibn Hibban, Nabi SAW ada juga bersabda, dia kata, amma alimta annal Islam yahdumu ma qablahu, apakah kau tidak mengetahui bahawa Islam itu telah menghancurkan apa-apa yang sebelumnya, artinya perbuatan yang dilakukan sebelum Islam. Wa annal hijrati tahdimu ma qablaha, dan hijrah itu apabila seorang berhijrah daripada perkara keburukan kepada perkara kebaikan, maka akan dihapuskan baginya perkara-perkara kejahatan tadi. Wa annal hajj yahdimu ma qablahu, dan orang yang menunaikan haji juga akan dihapuskan baginya dosanya. Seperti mana yang kita tahu, al-umrah ila al-umratu kafaratun lima bainahuma, wal hajj al-mabrur laisa lahu jazaa'un illa jannah. Kata Allah SWT, antara satu umrah dengan satu umrah yang lain itu merupakan penghapus dosa bagi orang yang mengerjakan umrah. Dan haji yang mabrur, haji yang diterima oleh Allah SWT, tidak adalah balasan bagi orang itu melainkan syurga. Jadi artinya di sini Islam itu akan menghapuskan, merubuhkan segala kejahatan yang dilakukan oleh orang-orang yang non-Muslim sebelumnya. Kita ambil contoh Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu. Bagaimana keadaannya sebelum Islam? Dia merupakan seorang yang anti kepada Islam, seorang yang memerangi Islam. Mana dia membunuh anak-anak perempuan. Tapi apabila dia Islam, Masya Allah, dia punya perbuatan kebaikan itu orang kata ini makin sehari bertambah banyak, sehinggalah Umar bin Khattab disebabkan kebaikan dan kepimpinan yang dilakukan yang di dalam Islam, dia antara seorang sahabat al-mubasysyirin bil jannah, antara salah seorang sahabat daripada 10 orang sahabat yang masuk syurga tanpa hisab. Masya Allah, itu merupakan kelebihan yang ada pada Sayyidina Umar sebelum dia
ketika dia telah masuk ketika dia telah memeluk agama Islam. Jadi ini satu bukti kepada kita bahawa apa-apa perbuatan yang dilakukan oleh orang-orang kafir sebelum Islam, insya-Allah apabila dia memeluk Islam, maka dosa-dosa itu akan dihapuskan. Tidak macam kita rugi betul orang. Sebab kita lahir memang Islam. Jadi kita tak rugi ni. Memang kita dikira kita punya dosa. Sedangkan orang kafir ini umur 30 baru masuk Islam, Masya Allah. Dihapuskan dia punya dosa yang telah lalu. Ya, betul. Terima kasih Al-Fadhil Ustaz. Ya. Begitulah penjelasan daripada Al-Fadhil Ustaz berkenaan dengan, saya ingat barangkali yang bertanya ini non-muslim orang Ustaz kan. Ya. Tapi kira-kira lah. Tapi yang penting ini jangan susah sebab ini yang dosa-dosa kita tahun lalu itu yang silam itu akan terhapus. Umpamanya bayi yang baru lahir, jadi kira kusung-kusung itu macam kain putih yang bersih, kan Ustaz? Bersih segala-galanya. Diharap yang bertanya itu jangan risaulah. Ustaz pun telah menjelaskan berkenaan dengan ini masuknya seorang Islam. Itulah sedikit sebanyak yang diterangkan oleh Al-Fadhil Ustaz. Terima kasih banyak kata. Kita terus ya soalan yang seterusnya Ustaz. Ini daripada kaum lelaki juga Ustaz melalui WhatsApp yang kami terima lah. Syukurlah dapat dia punya ini sampai sekarang sudah terbaca lah dia punya soalan ini. Begini Ustaz tahunya. Betulkah Nabi Muhammad tidak pernah berbuka puasa di rumahnya dan hanya berbuka puasa di masjid? Nabi Muhammad ini dia di masjid ya Ustaz. Untuk pencerahan Ustaz, silakan. Seperti mana yang kita tahu bahwa di dalam Islam ini ada puasa wajib, ada puasa sunat. Puasa wajib biasanya kita tunaikan dalam bulan Ramadan. Puasa sunat ini sama ada hari Isnin ataupun hari Kamis ataupun awal Zulhijjah, 10 daripada 1 Zulhijjah sampai 10 Zulhijjah, ataupun ayam bayang abiyad 13, 14, 15. Yang ini merupakan hari-hari yang disunatkan kita untuk berpuasa. Jadi Nabi SAW ketika Ramadan, Nabi SAW selalunya berbuka puasa di masjid bersama para sahabatnya. Tapi tidak begitu dengan puasa sunat. Puasa sunat Nabi SAW lebih banyak berbuka di rumah. Bahkan Nabi SAW yuksiru iftaruhu fil masjid ma'as sahabat di Ramadan. Nabi SAW kebanyakan berbuka puasa pada waktu Ramadan itu di masjid. Adapun puasa-puasa sunat Nabi SAW berbuka di rumah. Nabi SAW tidak berbuka di masjid. Jadi artinya begitu keadaannya Nabi SAW. Kalau wajib, ya Nabi berbuka di masjid. Tapi kalau sunat, Nabi SAW berbuka di rumah. Ya. Terima kasih Ustaz. Ini begitulah tadi penjelasan daripada Al-Fadhil Ustaz. Diharap tuan-tuan muslimin dan muslimat dapat mengikuti kami di FB. Untuk itu kita ada masa 6 menit ya Ustaz. Saya rasa ada satu soalan yang terakhir untuk malam ini lah Ustaz, sesi pertama Ustaz. Ini kaum hawan ya Ustaz. Saya terus ya dia punya soalan ini Ustaz. Bolehkah adik-beradik perempuan kandung ikut memandikan jenazah abang atau adik lelaki? Kerana ayah kandung dan adik-beradik yang lain tiada. Ya. Untuk pencerahan Ustaz. Berkaitan dengan memandikan jenazah ini, ulama ada perselisihan pendapat sedikit berkaitan dengan itu. Ulama contohnya Malikiyah, Syafi'iyah dengan Hanabilah, mereka mengatakan bolehnya seorang laki-laki untuk memandikan jenazah adik dia ataupun kakak dia yang perempuan. Begitu juga bagi yang laki-laki, yang perempuan boleh memandikan orang punya
adik laki-laki ataupun abang lelaki. Tapi mereka lebih mengutamakan dahulu ketika memandikan ini ialah sekiranya orang perempuan, dia sekiranya suami dia tidak ada, sebab suami ataupun isteri ini boleh dimandikan oleh berlawanan jins ini ketua kampung. Sekiranya suami yang meninggal, isteri boleh memandikan. Sekiranya isteri yang meninggal, suami boleh memandikan. Begitu. Jadi sekiranya mereka tidak ada isteri ataupun tidak ada suami, maka sekumpulan laki-laki ataupun sekumpulan perempuan. Kalau laki-laki, sekumpulan laki-laki, kalau mayat laki-laki, sekumpulan laki-laki. Kalau mayat perempuan, sekumpulan perempuan dahulu. Jadi kalau sudah tidak ada ini, barulah mahram dia, artinya adik-beradik dia, yang boleh dibenarkan untuk memandikan jenazah. Ini berdasarkan kepada pendapat tiga mazhab tadi, jumhur ulama. Adapun Hanafiyah, dia mengatakan bahawa isteri ataupun suami ketika meninggal, pasangan mereka, kalau isteri pasangan dia suami, dia sudah dikira ajnabi kepada dia, putus hubungan. Dan artinya si suami tidak boleh memandikan si isteri kecuali tidak ada perempuan ataupun tidak ada mahramnya, maka si suami boleh pada ketika itu untuk memandikan isteri dia. Ini bagi pendapat Imam Hanafi. Pendapat Imam Hanafi begitu. Artinya dia kata kalau sekumpulan perempuan tidak ada, mahramnya tidak ada, boleh suami untuk memandikan isteri dia. Begitu dia si suami. Kalau kalau ini sekumpulan laki-laki tidak ada, mahram dia pun tidak ada, boleh si isteri untuk memandikan si suami. Adapun ketiga ulama ini bersepakat bahawa dibolehkan untuk seorang perempuan memandikan abang dia ataupun adik dia sekiranya dia merupakan mahram kepada si mati. Tidak ada masalah. Tidak ada masalah. Tapi ditengok keadaan. Kalau ada ini kumpulan laki-laki, maka bagikan diorang menyelesaikan benda itu. Kecuali kita punya mamak bapak seperti mana ni ketua kampung tadi, sebaiknya anak-anak dia yang memandikan. Kalau kalau seorang ibu ataupun seorang bapa, tidak kira anaknya laki-laki ke anaknya perempuan, sebaiknya mereka yang menguruskan jenazah mamak bapak mereka. Saya teringat di ketua kampung ketika ibu saya meninggal di Turki, kami adik-beradik memandikan ini arwah mama itu. Ini campurlah kami adik-beradik, ada 4 orang perempuan, 2 orang laki-laki, kami yang menguruskan jenazah, ibu kami memandikan. Jadi ini tidak ada masalah. Anak-anaknya yang menguruskan jenazah mama ataupun jenazah ayah dia, tidak ada masalah. Alhamdulillah. Al-Fadhil Ustaz, kita sudah pilih jam 8, hampir 1 jam. Jadi kami sebagai penutup Ustaz, bolehlah memberi kesimpulan kita punya awal tahun ini Ustaz, kesimpulan ringkas saja Ustaz, sebab kita masa tidak mencukupi kita untuk tahun ini. Jadi saya mau persilakan Al-Fadhil Ustaz untuk memberi kesimpulan ini untuk, dan terus ini baca doa lah untuk di awal tahun ini. Oke Ustaz, jadi saya persilakan. Ya, terima kasih Ketua Kampung. Apa-apa ajat yang kita belum tercapai, keinginan kita yang belum tercapai, kita sepatutnya berusaha lebih bersungguh-sungguh untuk mendapatkan keinginan itu. Samping kita berusaha, kita berdoa kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Jangan lupa Allah Subhanahu Wa Taala di dalam setiap kita punya tindakan ataupun perbuatan. Fa iza azamta fatawakkal 'ala Allah, innallaha yuhibbul mutawakkilin. Apabila kamu berazam, maka hendaklah kamu bertawakal kepada Allah. Artinya sesudah kita melakukan satu perbuatan itu, kita berdoa kepada Allah SWT, semoga Allah SWT meridai, memakbulkannya. Sesungguhnya Allah suka kepada orang-orang yang bertawakal. Jangan apabila kita melakukan satu perbuatan, apabila kita melakukan satu tindakan, kita tidak ingat kepada Allah SWT. Itu mungkin menyebabkan kita punya keinginan ataupun apa yang kita mahukan tidak tercapai. Sebab Allah SWT, innallaha ala kulli syai'in qadir. Allah SWT yang berkuasa ke atas setiap sesuatu.
Jadi kita sandarkan semuanya kepada Allah setelah kita melakukan usaha. Jadi mungkin Ustaz rasa itu saja sekadar ini titipan semangat kepada orang kampung dan juga para netizen ni. Terima kasih sebagai penutup kita punya acara pada malam ini. Saya terus saja Ustaz untuk membaca doa. Tutuplah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'il mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ja'alna mimman yastami'una al-qawl wa yattabi'una ahsanahu. Ulaika alladhina hadahum Allah wa ulaika hum ulul albab. Allahumma inna nas'aluka an tahrima wujuhana 'ala an-nar. Allahumma tahhir buyutana minal haram وتطهير مجتمعاتنا من المنكرات. اللهم اجعلنا جميعا آمرين بالمعروف ناهين عن المنكر. اللهم وفقنا جميعا للأمر بالمعروف والناهين عن المنكر. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان. اللهم لا عيش إلا عيش الآخرة. اللهم طهر. اللهم أعنا على هذا الحرام الذي عم وتم إنك على كل شيء قدير. اللهم أصلح مجتمعات المسلمين ردها إليك ردا جميلا. صلى الله على خير خلقه سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Tuan-tuan dan perempuan sekalian, untuk makluman tuan-tuan dan perempuan, kami bersiaran pada malam ini adalah daripada Kampung Nondok Surau, Kampung Nondok, Kampung Sendil. Sekiranya tuan-tuan kebetulan pada hari Jumat dan pada tahun ini sekiranya ada kelebihan, kami sedang membuat sekolah tapis di Kampung Nondok Sendil. Diharap ini tuan-tuan dapatlah menyumbang sedikit sebanyak ini apapun harta yang kalian infakkan, maka Allah pasti akan menggantikannya dan Dia adalah sebaik-baik pemberi rezeki. Bagi pihak saya penganjur Merakam berbanyak-banyak terima kasih kepada Al-Fadil Al-Ustaz Tuan Haji Dr. Muhammad Ali bin Abdullah, yaitu Timbalan Mufti Negeri Sabah, dan Jawatan Kuasa Juruteknik Media FB kaum wanita dan belia-belia untuk persiapan majlis ilmu hari ini. Kami mohon maaf jika ada soalan-soalan yang belum lagi disiaran pada malam ini. Kita akan bawakan minggu hadapan. Sesungguhnya kesempurnaan itu adalah datangnya dari Allah. Kekurangan dan kesilapan itu adalah datangnya daripada saya sendiri. Oleh itu, salah dan silap mohon dimaafkan. Sekian dan terima kasih. Saya sudahi dengan wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih.
malam, alunan suara burung turun menyanyi. Zikir tidak henti, lunak di ukir seni, halus menghiasi pesada alam ini. Hidup tidak mati, bangkit segar seirama, luruskan rentak sofnya, riuh rendang basah lidah, dan wahyu mewangi di taman. Kebijaksanaanmu, terbangan tinggi ke intifada, meretas misi risalah suci, mewangikan taman yang dicemari. Sembah harum kebijaksanaanmu, terbangan tinggi ke intifada, meretas misi risalah suci, mewangikan taman yang dicemari. Masihkah punya bicara menjalinkan yang terpisah?